บอกว่า Jawabnya kepada mereka, ท่านทั้งหลายปรารถนาจะให้เราทำสิ่งใดให้ท่าน apa yang kamu kehendaki aku berbuat bagimu? เขาจึงทูลตอบว่า Lalu kata mereka, เมื่อพระองค์จะทรงพระสิรินั้น perkenankanlah kami duduk dalam kemuliaan-Mu kelak, ขอให้ข้าพระองค์นั่งที่เบื้องขวาพระหัตถ์คนหนึ่ง yang seorang lagi di sebelah kananmu และเบื้องซ้ายคนหนึ่ง dan yang seorang di sebelah kirimu. นี่คือสาวกในยุคพระคัมภีร์ Ini adalah murid-murid Tuhan di zaman Alkitab, ก็สอบตกเรื่องนี้เหมือนกัน juga gagal ujian ini. ด้วยนี้ทำไมพระเยซูถึงตัดประโยชน์ถึงสำคัญมาก Kenapa Tuhan Yesus berkata kalimat yang penting ini? ฟิลิปเราอยู่กับเจ้ามานานถึงเพียงนี้ Filipus, aku telah lama tinggal dengan engkau. เจ้ายังไม่รู้จักเราอีกเหรอ Engkau masih belum mengenal aku? คริสเตียนหลายคนติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาหลายปี Banyak orang Kristen sudah bertahun-tahun ada di dalam Tuhan Yesus. แต่พระเยซูต้องหันมาถามประโยคเดียวกัน Tetapi Tuhan Yesus masih harus tanya pertanyaan yang sama. ยังไม่รู้จักเราอีกเหรอ Masihkah engkau belum kenal aku? สาวกสองคนพยายามที่จะเขาเรียกว่าเล่นเส้นฝ่ายวิญญาณ Murid-murid Tuhan Yesus ini berusaha untuk coba mencari hatinya Tuhan Yesus. พยายามขอตำแหน่งซ้ายและขวาจากพระเยซูคริสต์ Dia mencoba bribe, dia mencoba minta posisi yang penting dari Tuhan. มาดูข้อที่40และ41 Kita lihat di ayat ke-40. แต่ที่นั่งข้างขวาและข้างซ้ายเรานั้น Tetapi hal duduk di sebelah kananku atau di sebelah kiriku, ไม่ใช่พนักงานของเราที่จะจัดให้ aku tidak berhak memberikannya. แต่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้สำหรับผู้ใดก็จะให้แก่ผู้นั้น Itu akan diberikan kepada orang-orang bagi siapa itu telah disediakan. ข้อ40น่าสนใจมาก Di ayat ข้อ41 ke-41, เมื่อสาวก12คนได้ยินแล้ว mendengar itu ke-10 murid yang lain ก็มีความขุ่นเคืองยากอบและยอห์น menjadi marah kepada Yakobus dan Yohanes. นี่คือสิ่งที่เป็นความจริงนะพี่ Ini adalah kebenaran yang terjadi di dalam Alkitab. ยากอบและยอห์นไปทูลต่อพระเยซู Yakobus dan Yohanes minta kepada Tuhan Yesus, พยายามขอตำแหน่งซ้ายและขวา berusaha minta untuk ada di posisi duduk sebelah kiri dan sebelah kanan Tuhan Yesus. พระเยซูคริสต์บอกว่าทุกอย่างอยู่ที่พระเจ้า Tuhan Yesus berkata semuanya itu dari Tuhan. เอเมน Amin. ทุกอย่างอยู่ที่พระเจ้า Semuanya itu dari Tuhan. เพราะพระเยซูคริสต์เจ้ามาในโลกนี้ Karena Tuhan Yesus datang ke dunia ini, ทุกอย่างที่สอนและพูด semua yang diajarkan, semua yang difirmankan, พระองค์พูดชัดเจนว่าไม่ได้มาจากพระองค์เอง Tuhan secara jelas berkata bukan dari aku sendiri. เราฟังมาจากผู้ที่ใช้เรามาอย่างไรเราก็พูดกับท่านอย่างนั้น Tetapi apa yang Bapa katakan kepadaku, aku sampaikan kepadamu. นี่คือการทำงานของตรีเอกานุภาพ Ini adalah cara kerja dari Trinitas. ทุกอย่างต้องอยู่ที่พระบิดาเพียงผู้เดียวเท่านั้น Semuanya harus berpusat di Bapa. พระองค์เลยพูดชัดเจนว่าไม่ใช่ธุระของเรา Jelas berkata bukan aku, อยู่ที่พระเจ้า tergantung Bapa, อยู่ที่พระยาเวห์ tergantung Bapa. อยู่นี่เช่นเดียวกัน Sama dengan kita. ขอหนุนใจพี่น้องหลาย Saya ingin menghimbau Bapak Ibu, จะเป็นตำแหน่งในคริสตจักร baik itu posisi di dalam gereja, จะเป็นตำแหน่งในธุรกิจ baik itu posisi di dalam bisnis, พระเจ้าเตรียมไว้แล้ว Tuhan sudah sediakan. เราไม่จำเป็นต้องแข่งแย่งกับใคร Tidak perlu bagi kita untuk saling sikut menyikut. ถ้าเราแข่งแย่งกัน Karena kalau kita saling berebut, ในข้อที่41ชัดเจน di ayat ke-41 jelas. เมื่อสาวก10คนได้ยินแล้ว Mendengar itu, ก็มีความขุ่นเคือง ke-10 murid yang lain menjadi marah. จะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น Maka akan ada pertengkaran terjadi. นี่เป็นความจริง Ini adalah kebenaran. ผมอยากหนุนใจพี่น้องหลาย Saya ingin meneguhkan, menghimbau Bapak Ibu, รูปเคารพประการที่2นี่ก็อันตราย berhala yang kedua ini juga bahaya. ใครจะได้รับการปรับตำแหน่งก็เรื่องของเขา Siapa yang akan dipromosi, yaitu menjadi urusan mereka. ใครจะรับปรับเงินเดือนก็เรื่องของเขา Siapa yang akan dinaikkan gajinya, itu urusan mereka. ถ้ายังไม่ถึงเวลาของเรา Kalau belum saatnya bagi kita, เราต้องรอคอย kita harus menunggu. คริสเตียนอย่าเป็นคนใจร้อนฝ่ายวิญญาณ Orang Kristen jangan menjadi orang yang tidak sabar rohani, เราต้องเป็นคนที่รอคอย tetapi kita harus sabar menunggu, รอคอยพระเจ้า menunggu Tuhan. เรามาดูด้วยกันต่อไป Kita lihat yang berikutnya. รูปเคารพอีกประการหนึ่ง Berhala yang ketiga. เราต้องไม่ยึดติดบุคคล Kita harus tidak terikat pada manusia. รูปเคารพแฝงประการแรกคือเงินทอง Tadi berhala pertama adalah uang, harta benda. รูปเคารพแฝงประการที่2ก็คือ Berhala yang tersembunyi kedua adalah kekuasaan dan posisi. รูปเคารพประการที่3คือบุคคล Berhala yang ketiga adalah manusia. เรามาดูพระวจนะของพระเจ้า Kita lihat firman Tuhan. ในพระธรรมอิสยาห์บทที่31 Di Yesaya 31
อิสยาห์บทที่31ข้อ1และข้อ Yesaya 31 ayat 1 dan 2. 2วิบัติแก่คนเหล่านั้น Celakalah orang-orang. พระคัมภีร์ขึ้นต้นกับว่าวิบัติ Firman Tuhan dimulai dengan kata celakalah. ผู้ที่ลงไปที่อียิปต์เพื่อขอความช่วยเหลือ Orang-orang yang pergi ke Mesir minta pertolongan. และหมายพึ่งม้า Yang mengandalkan kuda-kuda. ผู้ที่วางใจในรถรบเพราะมีมาก Yang percaya kepada keretanya yang begitu banyak. และวางใจในพลม้า Dan kepada pasukan berkuda yang begitu besar เพราะเขาทั้ง jumlahnya. หลายแข็งแรงนัก Tetapi tidak memandang แต่ไม่ได้หมายถึงองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล Tetapi tidak memandang kepada yang Maha Kudus Allah Israel. หรือปรึกษากับพระเจ้า Dan tidak mencari Tuhan. นี่เป็นภาพซ้อนภาพฝ่ายวิญญาณ Ini adalah gambaran dimensi rohani. ที่มาถึงชีวิตของเราทั้งหลาย Juga termasuk kehidupan kita. เวลาเรามีปัญหาเกิดขึ้น Ketika kita mengalami masalah, ความเคยชินเดิม ke rutinitas kebiasaan-kebiasaan lama, ๆเราจะพึ่งมนุษย์ก่อน selalu biasanya kita akan cenderung untuk mencari manusia. เขารวย Dia kaya, เขามีตำแหน่งที่สูง dia punya kuasa, เขาเป็นที่รู้จักของทุกคน dia dikenal banyak orang. เขาต้องช่วยเราได้ Pasti dia bisa menolong aku. แต่เราไม่ปรึกษาพระเจ้าเลย Tetapi kita tidak pernah datang kepada Tuhan. ไม่แตกต่างอิสราเอล Sama, tidak beda dengan orang พระ Israel. พีบันทึกชัดเจน Firman Tuhan jelas berkata, เขาไม่ได้มาพึ่งองค์บริสุทธิ์ mereka tidak datang mencari yang Maha Kudus. แต่เขาเห็นอียิปต์เป็นมหาอำนาจ Tetapi mereka memandang Mesir sebagai yang เขา berkuasa. ก็มีปัญหากับอัสซีเรีย Ketika orang Israel punya masalah dengan orang Syria, เขาไปวิงวอนกษัตริย์อียิปต์ dia memohon kepada Raja Mesir. เขารู้ว่าในอียิปต์มีรบม้าเยอะมาก Mereka tahu di Mesir banyak pasukan berkuda, แข็งแรง orang-orang kuat, มีกองทัพใหญ่ punya pasukan yang gagah berani. เขาเลยต้องการให้มนุษย์ช่วยเขา Jadi dia mencari pertolongan manusia, แต่เขาละเลยพระเจ้า tetapi melupakan Tuhan. เรื่องอย่างหนุนใจซึ่งกันและกัน Saya ingin menumbuhkan hati ค Bapak. ริสเตียนหลายคนสอบตกเรื่องนี้ Banyak orang Kristen gagal dalam ujian ini. ไปพึ่งมนุษย์ก่อนพอมนุษย์ช่วยไม่ได้ถึงมาพึ่งพระเจ้า Datang kepada manusia, mencari pertolongan kepada manusia dulu. Kalau manusia gagal, baru kepada Tuhan. พี่น้องจำไว้เสมอ Saudara, mari kita selalu ingat, ทุกอย่างที่เกิดขึ้นถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตให้เกิดไม่มีสิ่งเกิดกับเรา segala sesuatu yang terjadi, kalau Tuhan tidak mengizinkan, itu tidak akan terjadi. แต่เมื่อพระเจ้าอนุญาตให้เกิด Tetapi kalau Tuhan izinkan ada hal-hal terjadi, พระเจ้าจะสังเกตชีวิตของเรา Tuhan akan melihat kehidupan kita. ว่าเราใช้ความคิดของพระเจ้าหรือเปล่า Apakah kita memakai pikiran Tuhan atau tidak? หรือเราใช้ความคิดเหนือหนังเราเอง Atau kita hanya memakai kedagingan kita? คนที่มีปัญหา Orang yang punya masalah และอธิษฐานกับพระเจ้า dan berdoa kepada Tuhan, แสดงเขาไว้วางใจในพระเจ้า artinya orang-orang itu แต่ไม่ mengandalkan ใช่ยก Tuhan. หูโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ด้วยกัน Tetapi bukan yang langsung telepon mencari manusia. จนกระทั่งมีปัญหามากและแก้ไขไม่ได้ Sampai-sampai masalahnya udah terlalu rumit sehingga tidak bisa diselesaikan. และถึงกลับมาหาพระเจ้า Baru mencari Tuhan. อย่าทำแบบนี้เป็นอันขาด Janganlah kita melakukan hal seperti ini. เมื่อเริ่มมีปัญหา Ketika masalah terjadi, เริ่มอธิษฐาน langsung berdoa. เอเมน Amin, saudara. ดูซิว่าพระเจ้าจะนำยังไง Kita lihat apa yang akan apa tindakan Tuhan. เราต้องอยู่อย่างอัศจรรย์ Kita harus hidup di atas mujizat. อยู่แบบไม่รู้ว่าพระเจ้าจะช่วยยังไง Hidup tanpa hidup dengan kita tidak tahu bagaimana cara Tuhan menolong. ผมขอเป็นพยานเรื่องหนึง Saya ingin bersaksi. ผมจะเดินทางไปเทศนาที่เชียงใหม่ Saya berkhotbah ke Chiang Mai. จะต้องบินวันจันทร์ Saya harus pergi hari Senin. แต่ภรรยาผมล้มป่วยในวันเสาร์และวันอาทิตย์ Tetapi istri saya sakit hari Sabtu atau hari Minggu. ผมต้องพาไปที่โรงพยาบาล Saya harus bawa dia ke rumah sakit. ผมมีเงินเพียง200 บาทใน ATM Saya hanya ada uang di ATM 200 baht. สลิปที่เพิ่งกดไม่นานก็ยังอยู่ในกระเป๋าเลย Dan slip ATM yang baru saya itu masih tersimpan di kantong. ผมอธิษฐานกับพระเจ้า Saya berdoa kepada Tuhan, พระเจ้าลูกจะต้องบินไปเทศนาที่เชียงใหม่ Tuhan, aku harus melayani di Chiang Mai เขาจัดงานที่นั่น karena mereka adakan acara. แต่ตอนนี้ภรรยาลูกไม่สบาย Tetapi sekarang istri sakit. ลูกขอความเมตตาที่มาจากพระองค์ Saya minta kasih kemurahan Tuhan. ภรรยาเดินเข้าไปที่ห้องให้หมอเช็ค Istri masuk ke ruangan dokter. ถ้าหากหมอบอกต้องแอดมิทและอยู่ที่นั่น Kalau dokter berkata harus tidur, harus opname di rumah sakit, ผมไม่สามารถบินไปเชียงใหม่ได้ tentu saya tidak bisa terbang ke Chiang เพราะใน Mai ครอบครัวเรามีกันแค่2 คนเท่านั้นเอง karena di dalam keluarga kami เราไม่ hanya มีญา dua ติผู้ใหญ่ orang. ในบ้าน Kita tidak punya orang tua lagi. ผมนั่งอธิษฐานกับพระเจ้า Saya berdoa kepada Tuhan. ผมไม่ได้ยกหูโทรศัพท์โทรหาคนนู้นคนนี้ Saya tidak angkat
angkat telepon ke sana sini. ช่วยด้วยผมมีเงินแค่200ตอนนี้พาแฟนมาหาหมอ Tolong dong, saya hanya ada uang 200, saya ada di rumah sakit. แต่ไม่ผมอธิษฐานกับพระเจ้า Tidak, tetapi saya berdoa kepada พ Tuhan. ระเจ้าพระบิดาโปรดเมตตาด้วย Tuhan Bapa kami, ข kasihanilah อทรง aku. โปรดที่ภรรยาจะไปแอดมิดคืนนี้ Tuhan berkati jangan ada เพื่อลูกสามารถที่ไปปฏิบัติรับใช้พระองค์ supaya aku bisa melayani Engkau. ภรรยาเดินออกจากห้องตรวจมา Istri keluar dari ruangan บอก dokter. ว่าไม่ต้องแอดมิด Dia bilang gak usah opname, แต่หมอบอกว่าจะต้องจัดยาไปทานด้วย tetapi harus makan obat. เป็นการทดสอบใจอีกครั้งหนึ่ง Ini sekali lagi ujiannya. โรงพยาบาลในกรุงเทพแพงมาก Rumah sakit di Bangkok mahal. ผมบอกภรรยาว่าเรามีเงิน Saya berkata kepada istri, kita punya uang. ผมไม่ได้โกหกภรรยา Saya tidak berbohong kepada istri. ผมมีเงิน Saya punya uang 200. 200ภรรยางั้นก็ไปกดเงินมาสิ Istri saya bilang, ya udah, ambil uang dong di ATM. ได้ Saya bilang, oke. ตู้ATM อยู่ประมาณนี้กับประตูนะฮะ Jaraknya ATM dengan saya itu sekitar pintu masuk itulah. ทุกก้าวเป็นก้าวแห่งการให้ทาน Dan setiap langkah saya ke ATM merupakan doa. มาถึงตู้ ATM Sampai di ATM, เสียบบัตรเข้าไปกดรหัส saya masukkan kartu, masukkan password. พระเจ้าลูกเชื่อว่าพระองค์จะประทานงบประมาณเพียงพอ Tuhan, aku percaya Engkau kirimkan cukup. กดเช็คยอดเลย Saya pencet balance inquiry. 6,000 บาท 6.000 baht. นี่แหละ Inilah คริสเตียนต้องอยู่กับการอธิษฐาน orang Kristen harus hidup dengan doa. ถ้าเราไม่มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิต Kalau tidak ada mujizat terjadi dalam hidup kita, แล้วเราจะแบ่งปันคนอื่นได้ยังไง bagaimana bisa kita membagikan kepada orang lain? พระเจ้าประทานเงินมากเพียงพอ Tuhan menyediakan banyak uang. ค่ายาแค่ 1,600 บาทเท่านั้นเอง Hanya uang obat tuh hanya 1.600 baht. ที่เหลือยังมีเงินติดกระเป๋าไปเชียงใหม่อีก Selebihnya Tuhan kasih untuk ke Chiang Mai. แล้วไม่พอที่เหลือภรรยาจะมีเงินใช้ที่กรุงเทพอีก Dan lebihnya juga istri bisa pakai di Bangkok. นี่คือการพึ่งพาพระเจ้า Ini adalah mengandalkan Tuhan. ผมรู้เสมอว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้น Saya selalu ingat hanya Tuhan. เข้าลี้ภัยในพระเจ้า Datang berserah kepada Tuhan. ก็ดีกว่าเชื่อวางใจในมนุษย์ Lebih baik daripada percaya kepada manusia. สดุดีบทที่118ข้อที่8จำเอาไว้ดี Mazmur 118 ayat ke-8. มนุษย์จะเป็นมนุษย์อยู่ดี Manusia tetaplah manusia. พรุ่งนี้โอเค Besok oke, มะรืนอาจจะไม่โอเค besok lusa mungkin sudah tidak oke. แต่พระเจ้าโอเค every day Tetapi Tuhan oke every day. Amin, saudara. ขอบคุณพระเจ้า Haleluya. เอาละพี่น้องเราดูต่อไป Kita lanjut. ในกิจการบทที่ Di Kisah Para Rasul 14 14, ข้อที่14ถึง15 Kisah Para Rasul 14 ayat ke-14 dan 15. ในข้อที่14กล่าวว่า Di ayat ke-14 dikatakan, แต่เมื่ออัครทูตบานาบัสกับเปาโลได้ยินดังนั้น mendengar itu Barnabas dan Paulus จึงฉีกเสื้อผ้าของตนเสีย mengoyakkan pakaian mereka, วิ่งกันไปท่ามกลางคนทั้งหลายร้องว่า lalu terjun ke tengah-tengah orang banyak itu sambil berseru, ดูก่อนท่านทั้งหลาย "Hai kamu sekalian, เหตุฉะนั้นจึงทำการอย่างนี้ mengapa kamu berbuat demikian? เราเป็นคนธรรมดาเช่นเดียวกับท่านทั้งหลาย Kami ini adalah manusia biasa sama เรา seperti มากล่าว kamu. ข่าวประเสริฐ Kami ada di sini untuk memberitakan Injil, ให้ท่านกลับใจจากสิ่งไร้ประโยชน์เหล่านี้ supaya kamu meninggalkan perbuatan sia-sia ini ให้ท่านมาหาพระเจ้า dan berbalik kepada Allah ผู้ทรงพระชนอยู่ yang hidup, ผู้ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก yang telah menjadikan langit dan bumi, และทะเลและสิ่งสารพัดซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้น laut dan segala isinya." คนงานของพระเจ้าในยุคพระคัมภีร์ Pelayan-pelayan Tuhan di zaman Alkitab, พระเจ้าให้สิทธิอำนาจมากทีเดียว Tuhan sungguh-sungguh memberikan kuasa, memberikan แม้แต่เงาของอัครทูต bahkan bayangannya rasul saja, เดินผ่านผู้เจ็บป่วยก็หาย bayangan melewati orang sakit sembuh. แม้แต่ผ้าเช็ดหน้าก็จำได้ใช่ไหมครับ Dan masih ingat juga meskipun hanya ก็ sapu มีฤท tangan ธิ์เดชที่มาจากพระเจ้า juga ada kuasanya Tuhan. แต่วันนี้ Tetapi hari ini อัครทูต para rasul จะต้องฉีกเสื้อออก sampai-sampai mereka harus mengoyakkan bajunya. ทำไมเขาทำแบบนั้น Kenapa? เขาไม่ต้องการขโมยเกียรติพระเจ้า Karena mereka tidak mau mencuri kemuliaan Tuhan. เขาบอกแล้วทุกอย่างที่เขาทำนั้นเพราะพระเจ้า Mereka berkata apa yang mereka lakukan itu dari Tuhan. เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า Kuasa dari Tuhan. เป็นฤทธิ์อำนาจของข่าวประเสริฐ Kuasa dari pemberitaan ที่คน Injil. หายโรค Orang disembuhkan, ผีถูกขับออก setan diusir,
เพราะเป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า Itu semua karena kuasa Tuhan. แต่คนในยุคนั้น Tetapi orang-orang di zaman itu จะมานมัสการอัครทูต mereka ingin menyembah rasul เช่นเดียวกัน sama. ถ้าทุกวันนี้มีการยึดติดบุคคลเกิดขึ้น Kalau hari-hari masih ada keterikatan kepada manusia, จะอันตราย bahaya. ผมมีตัวอย่างที่ราชบุรี Saya ada contoh di Racaburi. ผู้หญิงคนหนึ่งมาคุยกับผม Seorang perempuan berkata kepada saya, เขาถามผมว่า dia tanya kepada saya, อาจารย์คนที่เขาดังมากที่เขาบอกว่าจะมาเมืองไทยจะมาเมื่อไหร่ Pak Pendeta, itu pendeta yang terkenal itu yang katanya mau datang ke Thailand, kapan datangnya? ได้ข่าวว่าพระเจ้าทำกิจผ่านท่านเยอะมาก Dengar-dengar banyak mujizat terjadi lewat hamba Tuhan itu. หนูจะพาคุณแม่ไปเพื่อให้ท่านวางมือรักษา Saya ingin bawa ibu saya kepada Pak Pendeta itu supaya ditumpang tangan. ผมถามกลับไปว่า Saya tanya kepada orang itu, และถ้าอาจารย์วันนั้นตายแล้วล่ะ lalu kalau pendeta itu mati, คุณสิ้นหวังไหม harapan kamu masih ada nggak? และถ้าอาจารย์คนนั้นไม่มาเมืองไทยล่ะ Dan kalau pendetanya nggak datang ke Thailand, แม่คุณหมดหวังไหม ibu kamu sembuh nggak? พระเจ้าอยู่ในคุณ Tuhan ada di dalammu, พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในคุณ Roh Kudus ada di dalam engkau. แต่คุณไม่เคยใช้สิทธิอำนาจเลย Tetapi engkau tidak pernah memakai kuasa itu. เพราะบรรยากาศในที่ประชุม Karena suasana ibadah, หลายคนมีความคิดเดิม banyak orang jadi memiliki pola pikir yang salah. ๆยึดติดกับนักเทศน์ Terikat kepada hamba Tuhan, ยึดติดกับผู้น terikat tergantung kepada pemimpin. ำแต่หารู้ไหมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกันนั้นก็อยู่ในเราด้วย Tetapi tidak pernah sadar bahwa Roh Kudus yang sama itu ada di dalam kita juga. นี่เป็นจุดอ่อนคริสเตียนในยุคปัจจุบัน Ini adalah kelemahan dari orang-orang Kristen saat ini. ไม่เคยใช้สิทธิอำนาจเลย Tidak pernah menggunakan kuasa Tuhan. ยึดติดบุคคล Terlalu terikat, terlalu tergantung kepada orang. เรามีสิทธิเอเมนไหมครับ Kita punya kuasa, amin. เรามีสิทธิอธิษฐานวางมือตัวเองได้ Kita memiliki kuasa untuk berdoa tumpang tangan. เรามีสิทธิอธิษฐานวางมือผู้เจ็บป่วยได้ Kita memiliki kuasa untuk tumpang tangan orang sakit. พระคัมภีร์พูดเรื่องนี้ชัดเจน Firman Tuhan jelas mengatakannya. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน Saat Roh Kudus turun atas engkau, ท่านจะได้รับพระราชทานฤทธิ์เดช engkau akan menerima kuasa. และฤทธิ์เดชอยู่ที่ไหน Dan kuasa itu ada di mana? ฤทธิ์เดชอยู่ที่อาจารย์คนเดียว Kuasa ada di pendeta sajakah? ฤทธิ์เดชอยู่ที่ผู้นำคนเดียวเหรอ Kuasa hanya ada di gembala เปล่า sajakah? ฤทธิ์เดชอยู่ในเราด้วย Tidak, kuasa itu ada di dalam kita. แต่เราต้องมีประสบการณ์ Tetapi kita harus punya pengalaman. เอเมน Amin. ขอบคุณพระเจ้า Kita bersyukur. ผมขอสรุป Saya ingin merangkum รูปเคารพแฝงสามด้าน 3 hal yang menjadi berhala yang mungkin tersembunyi dalam hidup kita, ที่พี่น้องต้องระมัดระวัง yang kita harus waspadai. หนึ่งทรัพย์สินเงินทอง Yang pertama adalah harta kekayaan. พระเจ้าอวยพรได้มีมาก Tuhan memberkati banyak. จงใช้เพื่อถวายแก่พระเจ้า Pakailah untuk memuliakan Tuhan. รูปเคารพเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ Berhala yang kedua, kekuasaan. จะเป็นตำแหน่งในที่จักรก็ดี Apakah itu posisi di dalam gereja จะเป็นตำแหน่งในหน้าที่การงานก็ดี atau posisi di dalam pekerjaan kita? ระวังให้ดี Waspada. และสุดท้าย Dan yang ketiga, รูปเคารพที่เป็นบุคคล berhala yang adalah manusia. เรามีพระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้น Kita hanya memiliki satu Tuhan. เอเฟซัสบท5ข้อ 1พูดชัดเจน Efesus 5 ayat ke-1 jelas. จงเรียนแบบองค์พระผู้เป็นเจ้า Ikutilah, teladanilah Tuhanmu ให้สมกับเป็นบุตรที่รักของเรา supaya kita menjadi anak-anak Tuhan. ไม่ใช่เรียนแบบมนุษย์ด้วยกัน Jangan mengikuti ไม่ manusia. ใช่มาเรียนแบบผู้รับใช้ Jangan seperti hamba Tuhan, แต่จงไปเรียนแบบองค์พระเยซูคริสต์ tetapi turutilah Tuhan Yesus. เอเมน Amin. เรายืนขึ้นในการอธิษฐานด้วยกัน Mari kita sama-sama bangkit berdiri, kita akan berdoa. ผมเชื่อวันนี้พระเจ้าตรัสเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องทุกท่าน Saya percaya Tuhan sedang berbicara kepada Bapak Ibu. หากในจิตใจของเรา Kalau di dalam hati kita มีรูปเคารพแฝงบางสิ่งบางอย่าง ada masih tersembunyi berhala-berhala, ให้เราสารภาพเรื่องนี้กับพระเจ้า mari kita akui di hadapan Tuhan. อย่าให้มีสักสิ่งเดียว Jangan sampai ada sedikit pun, ที่พระเจ้าประทานให้กับเรา jangan sampai ada apa yang telah Tuhan berikan kepada kita กลับกลายเป็นรูปเคารพแฝงในชีวิตของเรา justru itu menjadi berhala dalam hidup kita. แต่จงใช้สิ่งเหล่านั้น Tetapi pakailah itu semua เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า untuk memuliakan nama Tuhan. ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ใหญ่สูงสุด Ya Tuhan yang maha tinggi, ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า terima kasih Tuhan untuk firman-Mu yang penuh kuasa. ข้าพระองค์เชื่อว่าวันนี้ Tuhan, kami percaya saat ini
พระเจ้าตรัสตรงไปตรงมา Tuhan berkata, berbicara dengan terus terang. จริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ Benar ya benar, salah ya salah ya Tuhan. ขอสำรวจจิตใจเราทั้งหลาย Tuhan selidiki hati kami. หากมีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง Bila masih ada yang tidak benar ya Tuhan, หากมีรูปเคารพแฝงเกิดขึ้น bila ada berhala-berhala yang tersembunyi ขอ dalam ถ้อย hidup คำอันทรง kami, ฤทธิ์ของพระเจ้า biarlah firman-Mu yang penuh kuasa ชำ itu ระล้างจิตใจเรา kuduskan hati kami. ล้างเราทั้งหมดพระเจ้าเป็นบิดา Kuduskan kami semua ya Tuhan. เราจะไม่มีรูปเคารพอีกต่อไป Kami tidak akan ada lagi berhala-berhala di dalam แต่ hidup เราจะมี kami. พระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้น Tetapi hanya Tuhan yang ada di ใน dalam ชีวิต hidup ของ kami, เรา di dalam hati kami. อธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ Kami berdoa ya Tuhan, ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า di dalam nama Tuhan Yesus Amin. Kristus. Amin. เชิญนั่งครับ Silakan duduk Bapak Ibu.